wisakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko amadama apagdaldalanak. Namamok ni Harold iti maysa abalay pag-iinuman wenno resto bar. Dua atawan metten tinapalabas manipod nagamammo kami. Ket gapo ta nakitak ti kinasingpet ken kinagaget na sinong batak adagos iti nagarem kanyak iti likudan ti kinaaddan asawa na. Wen Miss F. Addan asawa ni Harold. Saan lang adayta? Adda payan maysa nga anak da. Isu na laeng tasigon ka ni Harold agtallo atawon da kanon anagsina iti asawa na. Ngem kitdi adalat ta komunikasyon da gapu iti anak da. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Hello, honey. Anya oras kang madismisita? Hello, honey. Ag-overtime kami ita. Ado nga min ti report anasken nga ilepas mi. Ang mga numarabyanak nga agawid. Kasta ka di? Wan, uray umunakan ton nga agawid. Okay, umunahag tungarudan nga agawid, honey. Sukunan kan tulahangan inton madismiss ka. Sige, honey. Sige. Awagan nagtulad tangarudan, honey. Bye. Pabuludan dakpay man iti kwartayo, mama. Naibusanak ngamin. Awan allowance ni Clarence ama panag-eskwela inton bigat. Nay, apa ay awan inted ni Harold nga allowance na ay. Naibusen Ay kat dumawat ka manin na. Anya nga iti serserbi na ngagtrap-trabaho, no di namat maipurwakan di anak na. Aw-awagak itay, ngam busy ti number na. In-text kumatkit din imbagak nga awanan ti allowance ti anak na. Ay wala, rapang nalaang matkat nga ibagamkan ko na. Iti kasta, ireserbahan na. Sana mabalin nga yalang-alang na ti responsibilidad na kada kayo nga gina. Umay ka na, honey. Naidasar kong ti pamigatanta. Agid danta namangan. Wala ni, umaya ko. Anya nga'y ti inlutong apamigatan ka, honey. Nagprito akit itlog. Sakto naglambong iti tarong ganugot ti kamote. Isaw-saw tayo ti bukong at dasiligan kalabansina. Wow, nagimasan? Launay Mala, agtugaw kanta manganta. Sige, honey. Mang timpla ak labiit iti kape. Siya ako, honey. Agtugaw ka na tanditan. Tas siya akong tagtimpla iti kapem. Sigurado ka? Gatuwa na. Apay, di mo kaya tapagserbian ka. Ay, kayat ko Mala, agtugaw ka nga rudan Tas siya akong tagtimpla iti kapem, honey. Sumango kan iti lamisahan. Tagkitantan amangan. At do'y allowance ni Clarence, Regine. Sinubra akon. Tapno umanay aging gain to nagsweldo ak tumanen. Agyaman nak, Harold. Awan rumbang apagyamanam. Ta obligasyon ko matimang ted idanak ta. Okay, kumusta matin ngayon ni Clarence? Kaasi ti Diyos, okay laang mat. Iso na laang ata dalat na dagiti gundaway abirukan na ka. Pasensya kan, Regine. Amumat nga dan katenden na kita. Agsarsara ka naging inawag ta, gapulahang itanak ta. Okay laang, Harold. Saan ka matkat apilpilitan nga agsubli kada kami? Di anak talaang matipagsararitaan ta, saan ka di? Aywan gayam, at the family day iji pagadalan da Clarence inton Biyernes. Family day, kunam? Wen, masapul nga umatendar dagiti parents. Isuti may sakit daw ti anak mo. No kasta, okay lang keng kang agkuyog tama pa ni pagadalan da. Katuan, apay kit din asaan? Kan may sa, maan anungay kumakit agasawa tamat, saan ka di? Uwan mat kiti Amumat nga ipaay ko amin, basta para iti anak ta. Sa bagay. Sige, tay pakatak tupay gini, Janice. Umawag akto no makaumayak. Okay, sikat di makaamu, Harold. Di panunutom kumakit ti anak ta. Para kan kwa na day jeng aldaw. Sigurado anam namaan na nga umatendar ka. Isu apa nga asim, tadi mo paayan ni Clarence.
Nasapa ka mo't abimangon, Harold. Wana, tawan ka mo din iti abay ko, iti nariinga. Nasapa ak anariing, taad da online meeting ko. Agluto ako man iti pamigatan ka, ngam bimangon ka matan. Agkape-kape Itimplanak man nga rod, honey. Sige. Nakapimpintas ka talaga. Anya? Ay sus, bolero ka mat talaga niya. Saan man? Putno ti bagbagak, promise. Janice, honey. Agyaman na ka. Iti anya, Harold. Iti ka na ayon na panangaw-awat mo kanya. Agyaman na kitikin naman nakaawat mo. Awan anya man na, Harold. Ar-aramidat data, gapo tayo ayatan ka. Ay, ayatan ka mat unay-unay, Janice. I love you. I love you too, Harold. Hello, Harold. Hello, honey. Mabalin ka di asukunan na. Rest hour namin ita. Ang mga numarigata nak amakalugan kat marabyanak nga agawid. Ha? Ne, sa dinutayan mo aya? Ada ang pailaan dito office Sika nga Ang kwa, at daag pa lang diti pagadalan da Claren. Madama pa lang di program para iti family day. Okay. Kunak ano nalpasan. Saan ba? Kadom ka di ita ni Regine. Wen, angam di kagdanag, na para lang mo ito iti anak mi. Awanin sa bali ang makagapo. Okay. Malmalpas magkiti na. Mabalin ako na pumanaw. Urayin nakditan, tasukunin kan, honey. Saan na, Harold? Ag-commute laangan. Sigurado ka? Wen, awan rumbang apagdanagam, takabailak di bagit. Mas kailangan na kati anak mo ita, Harold. Janice, O sige, agkita tanto laangan iti balay. agyaman na kiti nakawat mo, honey. Di kagdanag. Agawid ak mo lang nga dagos. Abaman amalpas ti programa. Sige, agan-anad ka. Bye. Hoy, Janice! Ha? Ni, sigamad gayang friend. Ada ka di bagbagam? Ay, wow! Kaano ka ba yan nagbali na tulang, Apir? Katno itay kapay nga ay ayaban. Ha? Kaslawan palak mo agawid Ha? Ay, ikuha. Ay, sus! Apay! Nagapa kayo kadimanan kini Harold, ha? Ha? Saan mat? Sigamat. Tila man madmadlaw mo. Ay na, di na kun maalilaw, friend. Amok, ni Harold man ti makagapo, no apay anak adayumanen, tinakaiturungan ti imatang mo. Saan na niya? Panuk ko lang siguro dito, friend. Os? Agoy, inyalahan kay di kapem. Agistorya hakit din. Amok nga daman ang parikot mo, aniya. Family day ita ti anak ni Harold. Katagta ni Harold itay yung pagadalan da Clarence, kasta ka din? Wan. Kadwa na ti ex-wife na. Kasi ka, at ka dito office na naka-overtime? Sa anak mat kit di nga agim imon wano agselselos. Amok mat ti pagluglugar ha. Nga? Di nak mat siguro mababalaw, friend. Angam na maminsan. Damdamagag iti bagi. No deserve ko kaditi kastoy a sitwasyon ko ita. Ay, ayatam ni Harold, saan ka din? Wan. No kasano ti panagayat ko kini Harold. Kas di mat ti kinapatag ti anak na kanya. Isungarod amas pinilik ti mangawat kan kuana ngam ti masaktan. Bilipak nga rod kan ka, friend. Saan nga amin na babae kat kabailan ng aramidan ti kasta? Musyak laang. Ang mga no. Basta, kasladyak kabailan ti aramidan, friend. Nasingpot ka namin unay. Iso na lang ang tanong maminsan. Makabanog mo ti kanayon ang mga wawan. Mawatan ka, friend. Hindi ka danag. Tatak lang dito eh. Nakasagana dumnagan ka. Amo mo ka din no anya ti oras itan, Harold. Kwa. Pasensya ka, nani. Narabyan kami mo ten. Impasyar mi pa kami ni Clarence. Mi, kunam. Wen, kaduak ni Regine. Sa anak akas to'y kaputan narabyan ka. Ti kanyak lang.
Nag-text no imawag ka kumamat. Iti kasta, amok no sa dino ti ayan mo. Pasensya ka na, ani. Aklo na kabasol ko. Nalipatak mo't ngagpayson. Sorry ah. Ikari ka saan na maulit. Agin enjoy mo't ngamin ni Clarence itay. Iso asinabayak. Diyak matin nalagip ngagpayso tinag-text keng ka. Nag-enjoy ni Clarence, wano sika ti nag-enjoy. Ha? Amok naragsak kayo kas may sa pamilya. Mayat siguro ti kikibinan nyo kinirikin. Agraman ti anak nyo. Janice, di mo iraman ni Regine iti saritaan ta. Nila ang Clarence di... Katya, asino akan kakabayatan anaragsak kayo atalo, ha? Asino Harold? Sorry, honey. Diyak ing gagara masaktan ka. Wen, ngam nasaktan ako na Harold. Panagritnak ita kat awan lugar ko kan ka. Ken, anya ti kayat mo. Talikod aklatan ti anak ko. Kasta ka di. Saan? Ngam kayat ko laang met amarik na anapatagak met kan ka. Saan analakat ti sitwasyon ko? Amom dayta. At daak ditan, ngam sapay la ko mata mapanunod mo met ti sitwasyon ko. No saan analakat ti sitwasyon mo? Saan met analakat ti agayat iti tao akagudwala ang ti kabailan nang ipaay? Ah, Janice! Ang subli ka ditoy! Janice! Ne, anya ter aramidam ditoy. Rabiin Mabalinto mo nag. Kat umunag ka Agyamanak. Nagapa kayo kadimanan kini Janice? Iso nagawit ka manan dito'y balay? Amumat nga awan sa balya papanak. Saan ka di? Aywan, ni Clarence. Sa dinutayan na. Itay pa'y anakaturog. Kasta ka di. Sige, bayamon. Di mon ringan. Dito yaklatan sala sa maturog. Okay, no isuti ko nam. Di iso. Ang mga notaystak mo nga arak dita. Kaya't ko ti uminom. Mangkita ka iti ref, ta isaganak tipungan kan ulas mo. Sige, katagyaman ak, Regine. Awan anyaman na. Numabisin ka, ibagamlaang ta isaganak ti kanam. Napsugak pa'y magkit di. Uminumak labasit. Pagpahimas iti turog. Okay, si Kanti makaam mo ang mga ala iti ref, Harold. Ito'y agumatang iti sapatos ni Clarence, Harold. Sige, sapatos ka dilang, hindi ka tangan ta. Awanin ta duma. Mabidla ang takitaak man ti inlistak. Mapantantupay gayam iti ayan dagiti school supplies inton madamdama. Naibus nga minan ti papel ni Clarence. Okay. Harold? Oh, Auntie Feli. Regine? Naimbag nga orasyon ti. Ti amok kat ni Janice ti kadandan nam ita. Ang apay ngay ada kayo matinagkuyog. Ay kwa. Siyempre, para itanak mi, Auntie. Nagadumal ti ginatgatan niyo. Wananti, puro ay ayam ganbado. Naguray ka. Masikog ka ka di, Regine? Ha? Ay saan, auntie? Bilbil ko laang dayta. Iwan, auntie. Da kayo kiti matandi. Di lamad madlaw yo. Umay kayo kiti. Tayin tayo man ag merienda. Nasayat mo to simbang patkan, Janice. At na patay kapag saritaan ta. Anya dayt na Harold. Kwa, Anya dayt ako na. Ibagamon na. masikog ni Regine. Anya. Anya ti kayat mo asawan. Sorry, Janice. Gamsyak ti amati sikog na. Nailawaan kami dinagawit ako di balay. Ayok ko, Harold. Manlulukaw. Janice, denggan na kumapay. Pangahasim. Sultan, diakon kayat adenggan ti palawag mo. Kunak man no kunam nga awan kayon. Kunak man no kunam adimon ay ayatan ti asawam. Ngumapay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyak. Apay, Harold. Janice, Manluloko ka.
Manglilipot! Cheater! Janice, sasawak ni Regine. Nagkasar kami. Ah! Ayaw ko maitano asawang ni Regina. Kaputa asawang, maaramid mo laktan, ti kay kayat mo. Saktan naklaktan, kasta ka di, ha? Kanya at maruditakan ka, ha? Pampalipas oras mo lang, kasta ka di. Saan mo't nga kasta? Amo mo't nga yatan ka. Ay, ayatan nak, ngam di nakabalan na pilyan. Janice, Talo atawan tan nga dandan na. Talo atawan matan nga gan ano sakit itanam. Kat ita, adamanan anak giyaw. pasensya ka, Janice. Sorry. Saan mo umdas ti sorry laang itinaramid mo apa ng loko kanyak? Nagsakit, Harold! Nagsakit! At dayta ka man ako na akong Janice. Nakaligliday ka manen. Umisim ka matang. Among kadi atong galaga pa kami kini Harold. Katagaw awit iti balayta kini Regine. Wen, kasla malagip ko anay bagam idin kanyak di may papaniti dayta banag. Gapo iti dayta. At damanan parikot nga insang bayday kaya Harold. Ne, anya tigat mo sa Wen? Masikog ni Regine. Kat ni Harold ti ama. What? Dayta ti kinapud no apagsaksakitan ang tinagam ko ita, friend. Diyakon ang munoan niya ti aramidat. Ay ayatat ni Harold. Ngam kaslaawan mat lugar ko iti biyag na. Amin a kwarta na. Amin a responsibilidad na. Mapmapan amin iti pamilya na. Siyak amin dagas-gastos iti pag-abangan mi. Amin abil iti danong kuryente, groceries, kandad dumamay. Siyak amin. Romnes! Unay matlakit din ay tigasgasan ko anagay. Unay matlakit din apo. Amok ngay ayatom ni Harold. Ang kita ang materialidad. Amirisa man ang pag-friend. Gerald, Saan umdas ti ayat laeng? Kita man. Saan ka apantay ti dayta relasyon? Practical itan ti biyag friend. Sikan ti mapupukawan as imumulagat. Iso pang naasin tagpanunot kan. ang kasanuno ay ayatin nakpay ni Harold. Saan nga umdas ti ayat-ayat? Naawan mo't makita nga aksyon na para kan ka. Akas man, tatunggal agapa kayo kat agawid gayam iti ayan ni Regine. Iti dayta nga raramidan na. Saan kan anapatagan ko ana? Ngamin, awan respeto na kan ka. Iso asakbay amaladaw ti amin. Sinaamon da dyan lalaki. Ngam ay ayatin ni Harold. Among friend, numaminsan, di panagayat, uno pa nang ipatag iti mismo apagim, kat narigrigat pa'y nga aramidan, ngam ti agayat iti sa baling. Friend, di ka ang palinabulsek, kapulang iti panagayat mo iti dayja Harold. Among kadi, akat kakawaan na kan dayja Reginita. Di mo itulok ang masaksaktan ka, kapulang iti may sa alalaki. Nagado lalaki dita. Saan mo a-deserve ti masaktan, friend? Ayat mo ti bagim Di ko na ni Harold kanyak siyak laeng ti ay ayatan na. Siyak laeng ti ipatpatag na. Kat saan dantong agsinublian iti asawa na, ta siyak ti kayat na amakaden na aginggat tong palbiag. Nagado akarina, ngam awan matpulos tinungpal na. Tinasakit, masikugmanan ti asawa na, kat ison a mismo tinangaklon an nailaw anda. Jakon ammo ti aramidek, mariribukan akuna yan. Ay ayatek ni Harold, ngam umaak meten iti kastoy a sitwasyon mi. Anya nga ta ti rumbeng nga aramidak, sapay lakuma tamaywanwanak. Tuy pagayam mo, Janice.
ken ka pagayam Janice. Adda akon dita ko na mga ay-ayatem ni Harold. Ngam oray no kasta, saan mo arabang nga isakripisyo ti bagi kan kinaragsak mo iti relasyon nga awan met kasiguraduhan na. Kang runaan iti amin, respeto para iti bagim. Maawatam met siguro ti kayat ko asawan. Ngam oray no kasta, at dalat ta amin ken ka a desisyon. Bagim dayta, iso nga amok nga amom tinasayaat ken saan para ken ka. Alakastan pagayam Janice, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. No bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan Arisa. Tinak istoryan ita kat may bapan iti ikit ko anang uyaw ken nang tagtagibasit iti kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Simbang pagkamagaya man rin sa anak ko. Kumusta nga iti inaplayam? Kasi iti sigod lang tananang. Umawag danto ka no. Ay kat urayom Mabati ak adumtang tumulaang ti aldaw maawat ka iti trabaho anak ko. Sapay lang ko mga rod nanang. Ayun gayam, nakitak ni Auntie Aida itay. Aya, nagkapuman siguron ay di simbaan. Nalabit akas tananang. Ang amuyo, sabali ti panangkita na kanyak itay. Kaslaad na kayat na asawon ti panangkita na kanyak. Ay na, di ka pala ang nerwam kang kuana aya. Awatam lata ka din ni Antim nga Aida. Talaga akas jayan ti ugali na anak ko. Wan matkit di ngumad na ngamin na idanon kanyak nanang. Anya day ta anak ko. Ibagbaga ka nun ni Auntie Aida, nga iso adyak maaw-awat iti trabaho, ngamin awan ti pleasing personality. Bay amla ang kadidagita at chismis, amamu ka anak ko, amok no kasano ti kinagagat ken kinasayaat mo a tao. Iso abay am dagita at chismis, tawan maitulong na kang ka. Ay, no maminsan, mapampanunot ko nanang. Huston samot nga agpaiso ti ibagbaga ni Auntie Aida. Ay saan anak ko? Di mo panunutin day tako nakmanan. Mamati ak adumtang tumulaang ti aldaw ang mapanagnakam kadakwada no asino ka. Kanoan niya ti kabailam nga aramidan. Day tako mati kanayon alaglagi pang anak ko. Nangan ka din ni Risa bakay? Wan lakay, nanganan. Ang amaw, nadlaw ko akaslawan gaganay gayan di anak ta. Kaslaag siya sa dut. Kumusta ka no aya ti inaplayan na? Kas iti sigod, umawag danto ka no lakay. Ay, kasi mo't yan akta bakit? Amaw nga aramidin na mo't amin nakabailan na. Tapno makasapol iti pagtrabahuan na. Ngamawan mo't latta. Ay, wan nga rod Saan laang aday ta? Ad-adamanen anasaktan ti anak ta gapo iti naidanon keng kuana nga imbagbaga kanu ti kapsat ko. Ni ka di manen ay da akabagis mo, tinaktakamatam bakit? Poing, iwarwaragawag na kanu nga awan pleasing personality ti anak ta. Iso asaan amaaw-awat kadagiti pag-applyan na. Una yun day di akapsat mo. Inaldaw ang mapapan ni simbaan. Dinuminggo pa'y ang makimisa. Ngam kastakit din ti bagbagana. Ay, wan nga rod Ang uray no kaskasanaw, kapsat kulat na day jay dilfain. Una, ngam di anak tamutan ti masaksaktan. Kapag di kastangar aramidan na. Sanyang katanong kasaritam ni Aida. Ipagam ta sardingan na di anak ta. Bayam, tagagaraag to ni Aida iji balay da, lakay. Anya nga ninindi ko na mga ibagam kanyak, friend? Ay, won, naimbaglaangan tayong palagip mo. Gistay kumatan nalipatan.
Sigun ngamin iti kasinsin ko, ada ka no opening ti may sa a factory ijay Taiwan, kat agsapsapul da iti trabahador. Taiwan ko nam, friend. Wen friend, ada ngamin kasinsin ko ijay, dakkel ka no ti sweldo ijay. Saan lang aday ta? Sa bali pa'y ti bayad no ag overtime ka. Kaya't mo asawan, ag-apply ta kas factory worker ijay Taiwan, kas ta ka di, friend. Katun idi imbaga ti kasinsin ko, si kaadagos ti napanunot ko. Anya nga ta, no padasan ta. Total, agpadatamet nga agsapsapol iti trabaho. Adun at trabaho ti inaplayan ta, ngam aging ga ita, saan ta pa'y anaawat. Ay, wan nga ron No kayat mo, agiddan ta nga ag-apply, iti kasta at nakaduap. Ay, kasladyak ka ba ilan ang panawan dagiti dadakkel ko, friend? Adda akon dita, friend. Ang mamati ak amaawatan da ka. Kan maysa, para matlaang mat iti pagsayaatan ti pamilyayo no bilang ta mapagasatan ta amapan ijay Taiwan. Kang runaan iti amin, para iti masakbayam, friend. Bayam ta panunutot bay ana imbag tinaibagam, friend. Naimbagngal daw mo, marinina. Si kamot gaya, Mari Aida. Nagapu ka di manaan, ija simbaan. Un maray, napatag ngamin kanyak ti dinumingo apan nakimisa. Ay un gayam, nadamag mo ka din, ti may papan iti ka anak ka. Nirisa ka day, tidakda ka mata, Maray. Un maray, Apay ni Risa? at da kanumot plano na nga ag-apply ijay Taiwan. Aya. Ay kat nasayaat mo't ano kasta, Maray. Diyak manam mo iti da iti Arisa. Kano din to pa'y maaawat iti trabaho dito Pilipinas. Ijay tulaki din Taiwan. Ay kat anya ngay di amo tayo, Maray. Amangan mo't no ijay tayan tigasat di ka anakam. Ay namaray, bitay mo ngamin mailibak ti kinapudno ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mari Aida. Ti kinapudno nga awan pleasing personality na day Arisa. Iso nga awan mangayat amangawat kan kwanay ti trabaho. Ay unay kan, Maray. Nalabas ka mo't nga agsaaw iti ka anakam. Ay, ibagbagak lang ti pudno maray. Sayang lang ti kwarta nga aramatin na nga ag-apply. Ang mga nukalpasan nga aggastos iti dakal, kat santo mo lang ang amaawat iti trabaho. Kaasimat! Ha? Amangan kit di pa'y no agawid amasikog no bilang lang. Ay na, Maray. Narigat ti agsasao iti patapos ako nada. No siyakla ang amay sa, awan ti maibagak ni Risa. Ngamen, malaksid ang nagagat, nasingput pa'y. Diyan ka mukan ka, Mare. Basta siya, ibagbagak lang mo ti makitkitak at tinapudnaw. Awan pleasing personality ni Risa. Iso asaan ang maaawat iti pag-applyan na trabaho. Dayta ti kinapudno at itay mailibak, marinena. Sigurado ka ka din, iti dayta pangadag mo, Risa, anak ka. Wan tatang. Ay, anya nga tano dito'y kalaangan nga agsapol iti pagtrabahwam anak ko. Nanang, amuyumat. Adon ti inaplayak. Ang aging gaita, sa anak pa'y lang anaawat. Ay, Risha anak. Numabalbalin, di mi kayat amaya tayo ka kada kami, anak ko. Uray siyak matatatang. Angam kayat kumatapadasan daga abroad. Anya nga iti amu tayo. Amangan mat no adda na pintas agasat nga agur uray kanyak ijay. Kayat ko apaneknekan nga uray kaskasano at damot maragpat ko iti biyang. Ay kat sika ang ngarud anak. No talaga aday tati kayat mo. Ay kat awan maaramidan bay. Basta anak ka kumakanayon ijay, wag. Wan tatang. Mariknak at talaga porsigido kang agaprod anak ko. Katkas iti kanayon nga ibagami kang ka. Di mo kumaliwayan ti kumararakin ni Apo Diyos. Wan. Husto ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Kang runani ti amin, nagsingsingput ka ijay, tanay, at ayo ka kada kami.
Saan ka basta matulungan no bilang laag? Wen tatang, nanang, ikarit, jak to agaramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Marinena! Marinena! Yahaw! Gumatangak man, maray! Lay, si kamot gaya, Mari Aida. Anya tigatangam. Ikanak man iti soft drinks, maray. Tay 1.5. Ay, mabit lang, tamanga laak, Mare. At to'y tigat-gatangam a soft drinks. Agyaman ak, maray. Dandanimot gaya man ag-flight ni Risa akaanak ka, Mare. Uwan ka nung aron, maray. Agam, awan latam mo kun, maray. Kas itinako nakitin. Dento pa'y maawat dito. Ijay tulaki din Taiwan. Pulos! Ha? Ay na, ang saysayang dalang iti kwarta ko na lang arudon, maray. Potom to'y ko na. Awan to, ti mangawat kan kwa na. Ngamin, saan mo't anapintas tilangana? Ay na, saan kumamot akasta at ipanagsasaom iti kaanak ka, Maray? Saan anasaya at tikasta? Man nakimisa ka pa'y matngaraw. Ha? Ay, kwa. Ay, at least, makimismisa. Saan akas ka dagiti daduma dita? Adida amo ti agdayaw iti apo. Oray maminsan lang kumabot. Di da pa'y amo ti sumrak iti simbahan. Uray sagpaminsanak asumrak iti simbaan, taamok mati agkararag abukbukod ko. Kang runaan iti amen, sa anak nga agsasaaw iti dakas, wino maikontra iti padak a tao. Saan akas kadag iti daduma dita, aman nakimisang agpaysaw, ngam saan matgayam anasayaat ti panunot da. Ha! Suron kon! Ha? Ala, agawid kakit din. Di naktaktakan, taadupay ti aramida. Ay, di kagdanag, oray di nagpagawidong. Talagang agawid akaw. Saan amasapon apapanawon na? Tatalaga mo't nga agawid ak. Ha? Di ta ka man langan. Awan pa'y servin mo't akasarsarita. Pudno gayam tinaidanon kanya. Pudno gayam nga itis-tismis na ti mismo nga ikit ko. Hindi na mo, diyak mamati. Ti amo, panang dadaala ang tinaidanon kanya. Ngam siyang ko na mismo tinakangag kadag itimbag bagana. Nagsakit. Ngam sa anak nagpabak. Aramitit dagijay nga inspirasyon. Tapno agpursige iti biyag. Agabroda, kat igaad ko tiyang trabaho. Dumtang to ti aldaw nga agsubliak. Kat ipakita kan panet nakakanagbidot ka kadag itimbag bagam may papan kanya, Auntie Aida. Naimbaglaang ng tada day of taan niya. Ure kaskasano at damat oras ta amang pasyar kadagiti tourist spot dito'y Taiwan. Makabadnog mo ti kanayon at trabaho. Wen nga rod, friend. At least, makapasyar-pasyar tamat. Naimbaglaang apangikat iti homesick. Naku namon, friend. Excuse me. Can you help me? Ha? Yes, sir. What can we help you? I'm trying to find this place, but I think I'm lost. Mapagpukaw samot, friend. Wen nga rod, friend. This place is just near here. You just have to walk straight and turn left. Oh, really? Oh, thank you so much. You're welcome, sir. By the way, I'm Scott. I'm from America. Oh, I see. I'm Risa, and this is my friend Eden. Hello! Nice to meet you both. Are you guys tourists too? No, we are working here. Oh, that's nice.
Maybe I can treat you both to coffee shop as a thank you for helping me. Oy, friend, ilibre na takano iti kape. Win ko namon Ah? Sure, sir. Hello, Scott. Hello, Riza. Did I wake you up? No, it's okay. I'm just resting after work. Oh, you must be tired. A little, but I'm happy. Why? Because you called me again. Oh, Riza, can I tell you something? Yes. What it is? You know, ever since the day we met, I can't stop thinking about you. Really? Yeah, you're kind, simple, and very different from the people I usually meet. Thank you, Scott. I think, no. I know that I've fallen for you. What? I want to know you more, Riza. I want to know everything about you. Your dreams, your family, your life. Talaga? Yes, I want to meet your parents. I want to ask their blessing. Huh? And if everything goes well, I want us to get married there, in your country. Are you sure, Scott? Yes, because I love you. Scott! Amon, friend, nagasat ka talaga kini Scott. Pag ko naamot, friend. Madlaw nga min anasingpet. Nainlab sameten at talaga kan kadayji akano, friend. Ungarod, friend. Sapay la ko mga rod, ta isun ti lalaki nga ited ni Apo nga agbalin akat ako naynay ko iti tong palbiyag. Sigurado daytan, friend. Ay na, nakapimpintas ka iti suot mo agawon, anak ko. Agyaman at nanang. You know, Scott, you are very welcome to our family. Thank you, Teteng. I promise. I will take care, Riza, no matter. Thank you, Scott. You're always welcome, Nanang. Riza, honey, thank you for believing in me and in us. I promise to love you and take care of you forever. Thank you so much, Scott. I love you. I love you too, Riza. Ay, maragsagan kami para kang kanak ko. Amumi kami, no kasano ti kinasaya at kinagagat mo nga anak. Kang runaan di sa amin. Amumi, no niya nang itinagdala na. Kano kasano mga inlaban ti bagay, Risa anak ko. Nakita mo siguro, no kasano tinagbaliwan ti biyak ti anak ko, kabagays. Adan balay da, adalugan da, kan ada pa yung negosyo da. Awo mo siguro maibagam iti anak ko. Saan mo siguro nga uyawan kan tagibasitan? Wan, imasenso lang mat gaputan na ki asawa iti Amerikano. Saan mat nga imasenso, gapo iti bukod na panagsalukag. No saan agapo kinis ka?
Saan mo't nga umasenso ti biyagyag kabagays? Ay na, di ka agsao iti kasta. Tadi mo ammo no anya tinagdalanan ti anak ko. Sakbay anaragpat na ti kastoy aklase ti panagbiag ay da. Agkapsat ta, kaanak kam ni Risa. Iso apa nga asem, ta husto kumamutan. Sarde nga mo ti anak ko kabagays. Uray anya pa'y ti aramidon ti anak mo. Saan lakta ama ilibak ti kinapudno, amarigrigat kayo. Kat no saan aga po kiniskat, saan kayo ngay masinsaw? Ay, jak amaw no anya launay ti gurguraem kada kamay. Awam matima di nga inaramid mi ka. Wano, aging da ita kat di mo payla ang maaklawn. Asyak ti inaram kan inkalay siya ni Dilfen. Saan kat asika? Ay, kwa! Ay, di mo man iramraman tinapalabas si ka, Christina. Tapno amom, nabayagan anak ka move on na kanya. No kasta nga raw, sardo nga mon ti anak ko. Huston ti pananguy uyaw, kan panang tagtagibasit mo kang kuana. Nga men, awan mo't mading aramidin na kang ka. No di ka pailang agsardang, talaga asyakon ti makalaban mo. Day ta titandaan am ay da. Ha? Uray anya pa'y ti aramidak, adda ket adalat ta ibaga ti ikit ko. Naumaak meddan, iso nga agol uli makaklattan. Jakon tinutupan pa'y, ngamin amok asaan medlaeng nga agpaabak ti ikit ko. Naistorya medlaeng ti inak akursunada kanunian ti Aida idi ni tatang ko. Ngam gapo tanobya idi ni tatang ni nanang, isuda tinagasawa. Talaga siguro akastoy ti biyag. Adulat ta dagiti banag asaan tayo ama kontrol. Tinapatag ita kanya ket ti pamilyak. Amok iti bagik nga amin nga aramida ket pagsayaatan ti pamilyak. Manipod ng asawa ak, adu ti mangibagbaga anaga sa takkano. Ngamin, napintas, nagagat kanasingpet ti asawak. Saan laeng adayta, di adal pay. Isu na laeng tadidak kayat idi dagiti dadakkel na. Malaksid kanu ngamin nga awan nagadalak, mannalon ken agtaltalyerak laeng. Narugit kanu ngamin ti trabahok. Isu nga awan kanu tinasayaat amasakbayan ti anak da, no siyak ti pakiasawaan na. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Maylin anak, saan da ka pinagadal? Tapno makiasawa ka laeng itipada tayo matlaeng amannalon. Kay agri-prepare laeng iti may sa talyer. Narugit na siya trabaho. Anyan tulangan ti pakandakin ka. Ruaut, makina, wanaw lang guys. Day ta nga raw ti kuna mo laeng lakay. Nakapimpintas ka anak ko. Saan lang aday ta? Di adal ka pay. May siya ka maestra. Nagadumot di ta ti profesional nga agar-aram kang ka. Ngam apay ani dindo pay lang ti inaklon mo. Apay, Maylen. Tatang, nanang, saan at trabaho ti pangrukudan iti may sa tao? Nasirib kamot ti kunakanak ka. Yung apay ngay, akasla saan da kami mat amaawatan kin ninanang mo. Di kaya't milaeng may, kit agbalinto alasaya at ti panagbiag mo. No siyakla ang amay sa, awan ti makitak aparikot iti pan nakirelasyon ko kini dindo. Masigurado nga agbalinak to anaragsak iti danana, tatang. Kaya't mo asawan. Mas pilyam da adin daw. Ngamda kami anaganak mau. Kasta ka day. Saan mat nga iti kasta nanang? Ngam ay ayatak ni dindo. Minamaag ngayat. Tatang, Isakripisyon ka di amin para lang iti lalaki nga awan mo't maipagpanakil na. tatang, nagagat ni dindo. Awan ti makita adakes iti trabaho na. Taure agri-prepare laeng iti talyer, ken mannalon laeng, awan ti lamlamangan na a tao. Kang runaan iti amin, ay ayatek ni dindo, tatang.
Nanang, Hay, una yan. Anyaya timpakpakan da dyan to keng ka. Taape akas talaunay ti panangisakit mo ken kuana Maylin. Nanang, agsagala kayon. Ngamin, anyaman nga aldaw manipod ita. Dumanon tayon. Ha? Dumanon tayon kunam din do. Nanang, Ang di mo't saan da ka kayat dagiti dadakkel ni Maylin apara iti anak da. bayan nyo nanang. Saan mo't nga isutot asawag? Nimot Maylin. Ha? Uray niya petar aramidon da nanang. Ilaban ko matayat ko kini Maylin. Jak ipalubos nga isutot ti manglapet iti panangasawak iti babae nga iayatag. Sigurado ka kadaing iti dayta pangedeng mo din daw. Wen ko naklangarudan nanang. Sigurado ngamin ay ayatag ni Maylin. Awan nga ta at agbalin aparikot no bilang tadumanon tayo anak ko. Awan nanang. Basta pasig a kinasayahat lang ti ipakita tayo. Iti kasta, awan ti rason tapno agked-ked da iti panagkasarmi kini Maylin. Ay kat si kangarod ti makaamua anak ko. Wen nanang, di kayo madanagan. Pasyak ti makamo. Basta agsagana kayon. Tatumanon tayon iti kabiitan a panawen nanang. Anya nga ti aramidon ta italakay. Panagkunak kat disidido na talaga di anak ta makikalay sa itiday di atin daw. Hay, wen nga rod Talagan sa nga awanan mabalinan tabakit. Natangken mo ti ulo ni Maylin. Talaga nga ilaban na ti panagayat na itirayja atin do. Ay, kas nagandak, kaya talaang mo't nga agbalin kumaana saya at ti masakbayan na. Naman yan, tasukiran na tan samit teng. Day tangarot ti di na maawatan. Ang masan nga kamkamali day din daw. Tano oras asinaktan na ti anak ta. Siya ko na mismo ti makalaban na. Kaya't mo asawan, umanugot tangarudan iti panagkasarda Maylin kini din daw, Pilikes. Katuwinan anya pa'y karod ngay. Sapay la ko mangarud tapaneknekan day din daw, akarapat dapat day toy nga agbalin nga asawa ti anak ta. Heh! Awan lat ammo kon Loreta. Basta saan gagkamkamali ko naklangarudain. Tano oras ngagkamali. Talaga amadanog ko ti subsub na. Amo, kasta unay panagyaman ko iti Diyos. Tapay mat. Gaputa siyang tinaasawam, kasta ka di din do. Ha? Gato na. San lang na ita. Nalaos ti panagyaman ko. Gamin, oray di da kaya dagiti dadakkel mo. Inlaban mo lahat tateen ayat ta. Katita, agasawa ta, Maylin. Siyempre, kasta ang ngamin nga agayat din do. Uray asino pa'y ti agdepa-depa. Talaga nga ilaban ko ti ayan-ayat na. Bahala kapag yamayamana ko unay, Maylin. Iso nga ang singsing pagkawan. Kayat ko apanagnakam kadagiti dadakil ko. Asa anak-anak bidot anak asawa kan ka din do. Ikarik, Maylin. Aramidot amin nakabalak. Tapno mapanagnagakalakwada da ita. Anya day ta nakasako nga awit mo anak ko. Mais nana, Nay, sabino nga iti pangipanam iti day ta. itulod ko man iti balay na katugangak nanang. Na paglaang mo tapang ramanan da iti mulak a mais. Bilibak mo't iti kinaanos mo anak ko. Kurang laengan kat papanawon da katunggal mapan ka ijay balay da. Ngam saan ka latamot ama amak mapan ijay. Ay kat talaga akas tananang. Naturadak ang mapanijay. Tawan mo't amo kabasol ko.
Nasayaat mo ti pakpakita kadakwada. Iso nga awan nga rut panggapuanda amang gura kanya. Ay, unay matlakit di ngaminan. Basol mi iti day di tatang mo, no apay asan ka nakaadal. Ngaming impalubos mi iti panagsardeng mo. No kumatay na lukoy da ka nagadal. Amangan no may sakamat itan a profesional. Awan basol yun, anang. Talaga siguro ajak gasat ti makaadal. Tano nakaadala, amang anusan mo't animailin tinasawa. Ha? Talaga kas ti gasat, nanang. Iso adiyo ka din papasulin ti bagiyo. Ken maysa, talaga ang masadutak idin nga agadal. Takinay kung tinagtalon kin nagre-prepare. Sapay la ko mga rod tagbungan tumitlaang itinasaya at ipanagan-anos mo. Sapay la ko tamakaamiris mo tanda balayan. Kat aklunan da ka meten kas manugang da. Mamati ka kasarana. Mala, na kayo pa lang di makamot ito'y balay, ha? Sa nabali, tagawid akmod lang at agos, apaman ama itulod ko to'y mais, ija ayan datatang. Naimbag nga orasyon, tatang. Si kamot gayam din daw. Apay, anya ti kagaram. Nangyaga kiti mais, tatang. Naimbag lang ngayon tayo. Kaburburas ko lang kadag ito, eh. At di, tatang, para ka na kayo amin dayta. Agyaman na ka. Ngayon siguradong lang nga awan sabidong dagit intid mo amais din daw. Ha? Di, tatang, met. Apay kumamot ngay kagiti sabidong no bilang. Uray kas kasano, tatang. Sa anak mo't akas ta klase ti tao. Da kayo met. Ha? Anya kita mo. Kaya't kulang met di makasigurado, Maawatan kayo, tatang. Ang hindi gagdanag, padyak tupulos aramidin dayta. Ngamin, at damot respeto kada kayo kas ama da asawa. Mala, ustunan. Nakado ka man ako nakon. Iti sumlatan di talamisahan dagiti mais ngitid mo. Dailing tanto ni nanang yun ton sumangpay. Nasingpot sa mga agpaiso di manugang ta, Felix. Na, pagkunamot si Kaloreta. Una, tayo din na minsan ngal daw, nang yag kadagiti mula na amais. Ita, imaymot nang yag iti bagas kan groceries. Saan lang aday ta? Nang tagpay iti kwartata. Oo, agin sisingpot ko naman. Isutam mo. Felix, Sigurado ako kwartamot lang di anak tating gatang na iti bagas ng groceries. Agraman ti kwarta nga inted na gengga. Pangalaan kumamot day jatin to iti kwartana no saan akwartamot lang di anak ta. kunak man no naaklon mo ni Dindaw kas manugang ta. Jak amo, basta ti amo. No kumata professional tinatiasawaan di anak ta. Saan kumamot nga grigrigat akas tayo ta? Sanwit kat nga grigrigat di anak talakay. Ay, jak amo ken Kaloreta. Inikan nakalang iti kwarta. Nalukoy mo itong tariklam. Saan ba't nga iti kas talakay? Makitak mo nga may no kasano ti kinagagat kan kinasaya at di manugang ta. Isu ahusto kumamitan. Aklo na mo ni Dindaw kas manugang ta, Felix. Hello, Karen, ading ko. Nakaawang ka, mat? Hello, Manang. Ni Tatang. Intaray mi dito yung ospital. Anya, apay. Anya, tinapasamakan ko, ana. Diyak amo, Manang. Nakla at aklaanan idi at papaarayat ni Nanang. Saan ka nung amin ang makaangas ni Tatang? Isu nga intaray mi adagos dito yung ospital. Kahit kumusta ni tatang? Madama payla ang atamtamingan dagiti doktor, Manang. O sige, i-text mo kanyak no sa dino nga ospital ti ayan nyo. Taumay kami itamat lang. Nay, apay bagat. Agtagtaras ka may. Naatake ka nun ni tatang kat adda ita iyo ospital. Anya, gad, kumustante ka sa saad na. Diyan ka mo lang kay. Sigun kini Karen, madamapay lang ka no atamtamingan dagiti doktor. Sige, tamapanak pa iya ospital. Kuyugan kan bakit? Ah, sigurado ka? Uwan, orayan naklabit. Nagpantalon ka nagbadoak. O sarang tantilugan.
Tapno mabibit ang makadanon tayo di ospital. O sige, agawa ang arod lakay. Naimbaglaangan ta na itarayo adagos dito ospital ti Amayo, ma'am. Tano saan, ang mga nudinan na ilasat pa iti umuna apan nakaatake na. Wen nga rod, Dok. Kat kumustan ti kasasaad ti amami. Okay, matan, ma'am. Naimbaglaangan ta saan an apiktaran ti panagsauna. Isu na laeng, tamasapul abantayan nyo dagiti kankanan na. Ado ti maiparit akanan na, ma'am. Saan lang aday ta? Masapul na pa'y di agpa-therapy. Medyo marigatan ngamin ang mangikuti iti kanawan nga imaken saka na, ma'am. Nukasta, Dok. Mabalin mi matlaang nga rod amayawid ita ni tata? No ita, saan pa'y lang, ma'am? Masapul nga agbalin nga stable pa'y ti kasasaat na sakbay nga yawid yo. Kang runaan iti amin, masapul asurutan nyo ti aldaw kan oras ti panagpa-therapy na. Iti kasta, agimbag adagos. Sige, Doktor. Ibagayo laang no anya ti rumbang nga aramidan mi. Wan, ma'am, mabit lang taalaag ti reseta dagiti agas na, kan ti oras ti panagpa-therapy na. Agsubliak matlang adagos. Sige, Dok. Kat agyaman na. Nagatang ko kami ng dagiti agas ni tatang nanan. At toy, Agyaman na, baraw. Angam day. Napasubukan sa mitan ang naggastaos. okay lang nanan. Pakaragsak, tumulong ka na kayo. Kumusta ni tatang nanang? Kaasi ti Diyos, at damit na nagbaliwan na. Si Maranta Mutan. Saan akas ididamo akas lagkakapsot. Ay, nasaya at ba't nga rod nung kasta nanang? Nagadumot tinday ka nga agas. Dahil ka di amin ti kinatang mo din do. Wan ba kay? Manungay amin day to'y lakay. Abay, bayada baya? Ah? Noon lang ti PhilHealth kin senior discount ni tatang. Payadak mutkit amin ti bill na dito ospital. Ha? Ay, napaspasensyaan yun ni Dindo nanang. Talaga nga min akas dati pa nagsasauna. Amangan kit din no sa bali ti panangawat yo. Ah, okay lang anak ko. Maawatak mo ti kayat asawan ti asawam. Pagyamanan miki di nga main, ada kayo dito no dadyo malaang siguro. Pagan ano na kay nga umay sarungkaran ti katugangan na anang gurgura kanang tagtagibasit iti kingkwana. Dak ngamin amo ti mangguray ti panakatao nanang. Nangruna iti ama, ken ina ti inayayat ken impatpatid ko unay nga asawa. Banag apagyamyamanak unay kang kadindo, baraw. Inayatan nyo lang nga tatang. Oops. Ay, ipadas yung maning ingato ti mayo tatang. Kastoy. Kastoy ka day. Uwan tatang. Kasta nga ro. Inayatan nyo lang ngamin Saan nyo bigbiglaan? Marigata nak ang maging ataw. Kan medyo nasakit no ingataw. Siguro ni ti therapist yo. Normal ka no lang day tatang. Iton bumay bayad, saan to na nasakit? Apay ngan alusam ti mga aywan kanyak. Idinto ta tinagtagibasit kamat ite. Kang runaan iti amin. Saan ka akayat apara iti anak ko? Da kayo ti ama ti asawa. Ay ayatag danak yo tatang. Iso napatag kayo maten kanyak. Di nakadi kagura. Gapo ka dagiti agkakasakit. Ken agkakadakes ngayon bagbagak itikin ka. Saan tatang? Amok ngamin at ipagsayaatan lang ni Maylin di pampanunutan nyo. Ay, pasensya kan barok. Sorry, no nagbalinak a judgmental. Tiyam mo, awan maragpat mo iti biyag. Tiyam mo, awan aasinsuan ti kasken ka aman nalon. Kan agri-prepare laeng iti talyer. Ngam, nagpindot ak gayam. Iso pasensya ka na kumakanya akon. Dindo,
Awan day jayan ganyak tatang. Napalabasan day jay. Iso alipatan tayo. Tinapatag kita, kat ti agdama, ken ti masakbayan. Gusto ka bakit? Talaga gaya para singpay ken nagagay ti manugang ta. Launay alakay. Uray kaskasanaw. Ar-aramidin na mo amin akabaulan na. Tapno mapanagnakan na laang at talaga ang maikari para iti anak ta. Oh, tatang. Agda kayo matgayam dito'y arubayan. Kunaklakit din sa dino tinapanan nyo. Din daw anak. Ha? Anak, kunayo kanyak, tatang. Wan, pudno tinangagmaw. Din daw barok. Din daw, anak. Agyamanak, iti amin a sakripisyo. Agyamanak, iti panagan-anos mo. Saan lang aparakin ni Maylain, nudikit para kada kami kininanang yaw. Napanagligakon, at talaga anasaya at katao. Ha? Agyamanak, tatang. Pudno ka di tinangag ko, tatang. Kwa. Di ka man makibibang dito'y Maylay. Nasaan mo't asikati ka sa saritak? Ha? Ay na, jak mailadawan ti kinaragsak ko, tatang. Kamaudyanan na, naaklon yung matlaan ni Dindo kas manugang yung. Well, anak ko. Kat ipagpanpanakilda ka, Dindo baraw. Napanaglagan men, no kasano ti kinagagat mo. Kat mamati ak asaan tong agbisen dagiti agbalin nga anak yaw. Ayun na tatang. Yan maysa, diyak mo't itulog ang agbisin ti pamilyak no bilang lang tatang. Ay, una yan ay atibiyag ngagpaisaw. No maminsan, narigat. Ngum iti udi na, makita kin maamiris mo mutlaang tuhustaw. Kat agyaman akmanangkin ka, din daw anak. Awan na yaman na, tatang. Agyaman akmat itinanaalayan a panangaklon nyo kanya. Kas parte ti pamilyayo. Manumet atawan nga inananusak dagiti agkakasakit asao dagiti dadakkel ti asawak kanyak. Nang runa unay ti katugangak a lalaki. No kasjay nga damangag ko, jaklatan agtagtagari. Ingaad ko tinagtrabaho. Pinanagnagak kadakwada a nagbidot da iti imbagbagada may papan kanyak. Ket pagyamanak unay, ngamin nakaamiris da metlaeng ket inawat dakmeten kas manugang da. Ita adda matrinugyan mi abasit a negosyo. Isu abinulan kami met amang mangted iti grocery kan kwarta kadakwada. Adda meten maysa nga anak mi, ket gapu ta adumet ti pakakumikuman mi nga gasawa, isuda ti makakaadda a mangaw-awer iti anak mi. Daytoy man ti padas ko, ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Dindo. Ken ka pagayam, Dindo. Kablaawan da ka, gapu iti naan-anayan a panangaklon dagiti naikamangam ken ka. Itultuloy mo nga rod ti agbalin a nasaya at kadakwada. Ipakitam ti panangipateg ken panagayat mo kadakwada akas metlaeng iti panangipateg mo kadagiti dadakkel mo. Respetuam ida saan laeng akas nagannak ti asawam no diket kas pudpudno a nagannak mo metdan. Alakastan pagayam, Dindo, ket pagyamanak unay diing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Wooden nightstand.
This is a drawer. I use a drawer to keep my things organized. This is a drawer. I use a drawer to keep my things organized. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a scarf. I wear a scarf to keep my neck warm. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a whiteboard. This is a pan. This is a pan. This is a pan. This is a pan. I use a mop to clean the floor. Sand för nu russen sits orsingly dough. I use a mop to clean the floor. Sand för nu russen sits orsingly dough. This is a cutting board. Go. This is a cutting board. This is a cutting board. Go. This is a cutting board. This is a vacuum cleaner. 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 This is a marker. I use a marker to draw and write on the board. This is a marker. I use a marker to draw and write on the board. This is glue. This is glue. This is glue. This is glue. This is a bed sheet. I put a bed sheet on the bed. This is a bed sheet. I put a bed sheet on the bed. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. I use tape to stick things together. I use tape to stick things together. This is a trash can. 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 This is a bucket. I use a bucket to carry water. This is a bucket. I use a bucket to carry water. These are sunglasses. I wear them in the sun. These are sunglasses. I wear them in the sun. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. This is a bucket. This is a cloth spin. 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 This is a mattress. I sleep on a mattress every night. This is a mattress. I sleep on a mattress every night. This is a bookshelf. I use a bookshelf to hold my books. This is a bookshelf. I use a bookshelf to hold my books.
I use a vacuum cleaner. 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 This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a backpack. I use a backpack to carry my books. This is a backpack. I use a backpack to carry my books. This is a hose. I use a hose to water the garden. This is a hose. I use a hose to water the garden. I use a hammer to drive nails. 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 This is a toy car. I use a toy car to play and have fun. This is a toy car. I use a toy car to play and have fun. Isn't it wonderful to see all the places waiting for us? Remember, even the longest journey begins right here. Isn't it wonderful to see all the places waiting for us? Remember, even the longest journey begins right here. This is a USB drive. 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 I use a lunchbox to carry food. I use a lunchbox to carry food. This is dental floss. This is dental floss. This is dental floss. This is dental floss. This is a refrigerator. This is a refrigerator. This is a refrigerator. This is a refrigerator. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. These are pliers. I use pliers to grip and bend wire. These are pliers. I use pliers to grip and bend wire. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a saw. I use a saw to cut wood. This is a saw. I use a saw to cut wood. This is lotion. I use lotion to keep my skin soft. This is lotion. I use lotion to keep my skin soft. This is a mouse. I use a mouse to click. This is a mouse. I use a mouse to click. This is a whisk. I use a whisk to mix ingredients. This is a whisk. I use a whisk to mix ingredients.
This is a stamp. Wow. This is a stamp. Wow. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a ticket. I use a ticket to board the train. This is a ticket. I use a ticket to board the train. I use a duster to clean dust. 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 This is a pacifier. I give a pacifier to a baby. This is a pacifier. I give a pacifier to a baby. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a pill. I take a pill when I am sick. This is a pill. I take a pill when I am sick. I use an alarm clock to wake up. I use an alarm clock to wake up. I use a mouse to click. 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 I use a remote control to turn on the TV. I use a remote control to turn on the TV. I use sandpaper to smooth wood. I use sandpaper to smooth wood. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a compass. I use a compass to find my way. This is a bolt. This is a bolt. This is a bolt. This is a bolt. This is a curtain. I use a curtain to block the light. This is a curtain. I use a curtain to block the light. I use a helmet to stay safe. I use a helmet to stay safe. This is a seatbelt. This is a seatbelt. This is a peeler. I use a peeler to remove the skin from vegetables. This is a peeler. I use a peeler to remove the skin from vegetables. This is a lunchbox. This is a lunchbox. This is a lunchbox.
This is a lunchbox. This is a bowl. I put rice in a bowl. Oh. This is a bowl. I put rice in a bowl. Oh. This is a glass. I drink water from a glass. This is a glass. I drink water from a glass. This is a pot. I cook soup in a pot. This is a pot. I cook soup in a pot. This is a rice cooker. I use a rice cooker to make fluffy white rice. This is a rice cooker. I use a rice cooker to make fluffy white rice. This is a tray. I carry dishes on a tray. This is a tray. I carry dishes on a tray. This is a napkin. I use a napkin to wipe my mouth. This is a napkin. I use a napkin to wipe my mouth. This is a toothbrush. I use a toothbrush to clean my teeth. This is a toothbrush. I use a toothbrush to clean my teeth. This is soap. I use soap to wash my hands. This is soap. I use soap to wash my hands. This is a marker. I use a marker to draw and write on the board. This is glue. This is glue. This is a bed sheet. I put a bed sheet on the bed. This is a teddy bear. I hug my teddy bear. I use tape to stick things together. This is a trash can. This is a trash can. This is a bucket. I use a bucket to carry water. These are sunglasses. I wear them in the sun. This is a bucket. This is a bucket. This is a cloth spin. This is a cloth spin. This is a mattress. I sleep on a mattress every night. This is a bookshelf. I use a bookshelf to hold my books. I use a vacuum cleaner. I use a vacuum cleaner. This is a thermometer. I use a thermometer to check my temperature. This is a backpack. I use a backpack to carry my books. This is a hose. I use a hose to water the garden. I use a hammer to drive nails. I use a hammer to drive nails. This is a toy car. I use a toy car to play and have fun. Isn't it wonderful to see all the places waiting for us? Remember, even the longest journey begins right here. This is a USB drive. This is a USB drive. I use a lunchbox to Kellogg's to carry food.
This is dental floss. This is dental floss. This is a refrigerator. This is a refrigerator. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. These are pliers. I use pliers to grip and bend wire. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a saw. I use a saw to cut wood. This is lotion. I use lotion to keep my skin soft. This is a mouse. I use a mouse to click. This is a whisk. I use a whisk to mix ingredients. This is a stamp. Wow. This is a nail clipper. I use a nail clipper to trim my nails. This is a ticket. I use a ticket to board the train. I use a duster to clean dust. I use a duster to clean dust. This is a pacifier. I give a pacifier to a baby. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a phone. I use a phone to call my friends. This is a pill. I take a pill when I...